Horas madihita saluhutna. Nahina holongan nami di bagasan Yesus Kristus. Manang di dia pehita maringanan. Mandok moleate hami tu debata ala pasu-pasu naung dilehan tu ganup kita rodi sadarion. Nang songoni mandok moleate hita di akana poso ni Tuhan. Naung paradehon tiki nalaho pasahaton persyajaran di tikion. Horas tu amang pandita. Horas. Saya anggiat persyajaran nalaho persyarata di Advent Batak Ministry boy gabe sada bohal di pertodiata jala pagarahon haporsyata tu debata. Tikion marsyajar mahita sian persyajaran sikola sabat paonopon. Uluan persyajarata di tikion ima holong ni debata nagok hati gorang. Taparade ma tikita tabegema ayat syapilon na pinarade jala jinaha ni amang pandita El Sianipar. Ayat siapilon dihita di pertikianon dienet mai sian Jeremia bidusia ayat 20 songonomma pakulingna. Manangise na naing mamuji dirina omma dipujihon na marohai ibana jana tinadana yahu ahudu Jehovah para siroha na makajongjokon uhum do hati goran di tanah on ai ido ai akka ido lomo ni rohaku ninna Jehovah om masatanna martua manau bege jalan nau peopsa. Molihat itu amang pandita martang yang mahita tang yang pamuhai. Ale amanami na di banua ginjang. Puji-pujian hasangapon madiho ale tu. Dison naing mersyajar dohami sian persyajaran sikola sabat nami. Urupi mahami marhite toddi perbadia. Akan oposom napatorakon persyajaran sikola sabat. Napaonopon. Seanggiat ma marhite Advent Batak Ministrion. Gabe godang halak. Mangatusi hatam nabadia. Gabe pasu-pasu ma tu ganup akka jolma na mayhutton Advent Batak Ministrion. Pasu-pasu amang pandita Sianipar. Pasu-pasu amang pandita Utasoid. Pasu-pasu amang pandita Purba. Dohot na posom pandita Simanungkalit. Upang idohami ma sesa madosan nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhita salut na amang dainam, marsyajar mahita persyajaran paonopon na uluan ni persyajaran akin didok holong di debata nagok hati gorak. Lain disukum matu amang pandita Purba sada persyajarata di saminggon di hari Minggu songono suku-suku na amang pandita. Nang sonarion di dia do nagabe tudusan hati goran ni jolma naung lilu molo songoni wasa mahita dan jojo asa hati goran di debata nasun badiai di pajongjong di sadatik marsogot pasaban tu amang pandita
purba mardogan moliate. Moliate di suku-suku nang pinasa niamang paditas manukali uli jala tabo lehet suku-suku ni nang sonarion dia do nagabe tudosan hati goran ni jolma nang lilu do talingot ni pasejaranon hati goran ate ale lilu talingot ni pasejarot ta di uluan ni pasejaran kolong ni debata nagok hati goran di pasejaran na riminggon uluan na kolong dohot hati goran dia do tutu holongon dia do hati goran molo di hutan nami adong do sada hata songonon manang na cerita molo adongin na jolma panakko manang penjahat ka jolma na jatin na molo parsada tikin na mana lagi dilele jolma neng ditakut neng penjarahon ala na manakko daripada penjarahon ini mana utago majo tatabuni jemole suku jolman nong ima suku jolman no kita bahadong bu ile kamu siado nang lewat sakutam molen nong tapasi ma daripada penjarahon ni mana ini molo di hutan nami holong doin ale di pasejaraton di dokon buku nama dia manurat holong dot hati goran merdalan rap sauduran itu sita do lapatan ni merdalan sauduran ate sada tuduluk rapat tuduluk sada tuturuan rapat tuturuan jadi dang boy sada tuduluk sada tuturuan dang boy musekan kita bunihon hati goran alani holong dang boy holong kita bunihon alani hati goran jadi pasejaraton holong na daulat makalunguton hati goran jala hati goran na daulat holan marhite holong do tarpa jongjong jala tarulahon dang somal hita lahon mamikili hatana don di sada partikian na sarupa jala masa pei ala holong do hati goran nang be dilipehon torop jolma manusia kurang do jolma sonari mangulah kolong ale dang di bagasan hati goran jala bahak do jolma tong kurang do jolma sonarion mangulahon hati goran dang sian hol alania ha kurang do jolma sonari mangulahon holong alai dang nagabe tu hati goran kalau mobi diaka nalau arok sibuaton na yulau maholong alai dang hati goran kurang do sonari nala mangulahon hati goran mangulahon hati kos ale dan sian holong molo huida sadana tua molo sappe adong hata ala ni holong do sappe ilota dana ke sappe marmudak sappe masalah pak na ilota ilising dana kon kulaladang holong memang tigor doi sonde dokon ni nata surati alai molo sappe marmudari dang melalui holong be ale molo dokko do hata holong musekane dang tikos be molo sappe masalahon pak ni danak jadi berupa satu ita sonari damang denang molo tahatai hati goran dot holong manang holong do hati goran ikut sadala dot duas unang sada tu dulu sada tu turu pare beno pendeta mengulahon hati goran di bagasan holongin bata pangido to di perbadia mol padita nga diulahon na bana mol nga hula ora songoni tangi portibio biabe ale masyaja kita sonari di pasingot kita di pasyaja sonarion ne ko boy mataulahon holong do hati goras sadalan nang songoni hati goran ikko boy sadalan ni mana dot holong natapasahan unang be sutibo holong ale darong hati goran songoni udu na masekan unang gabi kurang hati goran tapasahat ale dang marhite holong songo suku-suku sinaki ngani sonario dia do nagabe tudosan hati goran ni jolma nang lilo molo songoni bahasa mahita dang juju asa hati goran ni debata na sunba dia di pajongjong di sadatiki marsubo ima damang daina na holong hami di bagasa Yesus Kristus holong na taulahoni holong na tigorma holong na maralason hatani debata naikon hati goran ima dongan ni holongon dungi
Nung pe pasaton hatigora kita damang day ng tumasuguton siyan holong ma. Dang na ikos bada, dang na siyan gugu ni suara, dang na siyan longgo ni suara, ikon siyan na holong meta molo pasaton hatigora. Oma songon alus ni suku-suku niya mang padita si manukalit, sang dia mon boy manabay hapot syota. Debata masuk-masuk. Maulia tema di hatorangan ni amang padita purba. Nak pakul hason hatorangan natung masay bagas. Jalabuita tusi. Taringot ni holong ni debata. Alay sonari manukum majohami tu amang padita hutasoit. Buasa madebatan na sunding gani mangaluas songoni godang hajahaton di namasa di tanoon. Buasa debata mangaluas hajahaton namasa tanoon. O masuku-suku namang padita hutasoit mardongan mauliate. Mauliate ma di amang pendeta El Sianipar na manukun buasa songoni godang hajahaton di Portibion. HP tuhat tadi bata ima nagukholong do partigo. Tapi gudah kajahaton. Di Portibion adong najahat, adong naburju. Melotabereng adong yak kahagula pun adong dihatiuron. Namangulahon dihagulapon ak kahajahaton moledok dihatiurun manang namangulahon sinodang ni debata manang hatan ni Tuhan buasa matutu tung macay gurang hajahaton di Portibion hape molo tajaha di Pesalme 5 ayat 5 aidang lomoroham mida hagiduhon ale debata jala dang tar sorang nageduk marrohai ho dang lomorohani debata marnida hagiduhon siulah hajahaton di luas debatado ganuk akkapar jahati muba maninggal hodalan na nagiduki gabe siula patik ni debata mak kalau mohon holong ni debata manang makkaholongi ganuk hatani Tuhan dingundu di luas dope akan jahati cuma dikodalan na paima ro sada ari paruhuman alai sugarima dang di luas debata jolmai mardosa manang molo mardosa jolmai itor hatop di pusat molo suku-suku naki wasa gudang aja hatop di Portibion molo tarimas do debata marnida dosatta wala sari rupeta ulahod dosatta itor di pusat hita di pamate hita dangarong benatahan dangarong bejol mabe di Portibion ay sudero hita marniula dosa totu para siro hado debata so dia parngulut tanah sorong dosa pasti do hita mardosa alai alanido di luas debata akajol mapardosai asa sadar asa olo mulak muse tupu dani Tuhan tadi mangoloi debata hido ben nahudok nakaning ausurama ola mardosa hita por di pamate debata tarong bejol ma di Portibion alai do ben na gudang jol manwai sula hajahat alai na so olo muba di bait debatado
sada ari paruhuman manguhum saluhuna akka parjahat naso olo muba nunga di parade tuhatta debata sada api naroko manutung akka parjahat nang manutuk sibolis natakkangi na mangelayalahita asa mardosa. Jadi di persejarah tahun di dokon di hari Senin debata gok holong ima nasudenggan doho partigoro nga debata parholong parlabas niroha jala partigo ido ubain na gudang aka ajahaton noeng alanunga di parade debata hamumu bani akka parjahati alai taingot maloso olo muba sada paruhuman bayanonna tu akka parjahati. Jadi persejarah tahun di dokodo ima di Pesalmen pitu ayat 12 Tuhan debata dang lomorohana marnida akka sila tajaha. Jadi atong pakka nama marnida manang na akka na dibering do akka na poso ni Tuhan na mangulah aja ha burjuon adinggano mahon ido na di pittori tong morsoni mangarade mahita di hasil tongan ni Tuhan. Totong mahita martangian, totong mahita mangulahon jalan mengarado di pati ni Tuhan. Asa dapat kita hangul wassalim. So ini amang pandita nami mau lihat mah. Mulai kurang tua amang pandita mutasoit na patorakon sada persejarah di hita di hari Senin. Lain isuku kami matu amang pandita Sianipar di hari Selasa. Nauli amang nauli. Suku-suku na songon amang pandita. Songon dia do amang pandita olo marsiajar lao porsia di haburjuon ni debata nang dihita saluhutna mangondam di bagasan nguluta. Ahado pakarhon ni gobaran debata na hau dipinasilang laho mangurupi hita marsiajar manghaporsyahon haburjianna pasa matu amang pandita mordogan mulai Mau lihat tema di amang pandita yes manukalit na pasahaton buah-buahan suku-sukun na tung masauli jaralehet. Jadi menurut persejarah tahun taringo ni parange ni debata na sumuba-uba na solo mana muba angko zamon na muba-uba do asing do atana tuari asing do serena asing do sugut asing do jajina sonari asing do sugut asing do nang tikin asing muba-uba do kajolmai asing do hadirion na di natuari sonari asing nang hari sugut muba-uba do angko jolmai nak portibio pina muba do diak kanamasa masililea na kata masililea na kari muba-uba do kajolmon alai yang go parangin debata na sumuba do aharo taringot di parangin di bata. Aharo taringot di parangin di bata. Mulut jaho di Maliaki tulu ayat onom doko sonon. Aidang mu bauba anggo ahun na Jehovah. Dang mu bauba ahun na Jehovah. Jakobus sada ayat 10 pitu madoko sonon. Saluhu na leon na dinggan. Jal naulibasan na mauliutus. Ima naron na siya banwagijang. Siya na ama na tiur. Naso olo muba, naso umboto, agia halilinu ni hami mimbarna. Jadi naso muba do. Jadi anggo taringot ni debata, iman tabaso parangena dang muba. Jadi si depot taparjuru, parangena debata dang muba. Di sonang dia kaya nasing, bibir maruhulat mamodahon, dang muba ia parangena debata. Lapatanna Bibel
Na sai toktong do mamudaw di bagasa pambahenan namuba iya debata. Isipata padangan Diyos noon. Muba debatai. Marimas mau jaru pasai majolmai. Alay sipata dumuba jolmai mula gorohana. Namuba do debata daw. Holong na makuling. Dang namuba mana. Alay yang ko sumuba jolmai. Nasong do dalan hamula na tu hamubaon. Marimas do debata jari pasai do jolmai. Alay yang ko holong nai Seanggia manian unang arong mujolong mamate di dosana. Say nahir kotot debata mula may mana siyan hamubaon aso nang mate mana. Odo molo na dihatahon ni buku na berituita. Alay Jehovah. Pajong jokon jal tutu jonok marsaur dot akan tinopana. Na dopat na sila debata na setong majakon di bagasan holong dohot hati goran. Jadi udus depot. Bahasa debata sipata marimas jari pasar imasna jala pasayokku majulmai. Molo soka mubaon, molo muba julmai mulat dorohana. Dang na muba parangin debata daong. Alai kolong na makuling molo mulat julmai dijakot do di bagasan hasabaronna. Haruna perlu boto on taringot ni debata. Haruna perlu botota taringot ni debata. Molo di 2 Timotius bidu 2 ayat 10 itu kesanom. Sohaposan pehita. Jadi yang gusto mo kaposan on. Marpadat doon alay da buti po padanna. Marjaji do jolmai adang buti po jajina. Alay sohaposa pe jolmai totong do haposan anggo debata. Aidang tarsoadona dirina. Molo tajaho di buku Titus sada ayat 2 kesonon. Mangasahon pakirimon di hanguluan nasrosuda. Naksiam mulana di parbaga-baga debata jalan nasumargabus do imana. Jadi ngai parbaga debata tu hita siam mulana yang hulu nasrosuda jangan margabus imana. Ia debata warido dipake laho patuduhon tuak kasitian baga-baga imadokon naso olo mubai. Jadi tuak kena patuduhon tuak kasitian baga-baga ima natinahina ditahido hita namada baga-baga haluaon jalan naso olo do mubai mana sian baga-bagai molo tatean baga-bagai jala imana pe dangolo mubah. Murtajaho di buku Heber walu sapladu kosonon ono mai sapladu kosonon asarapota na apo na margogo hita hinorhon ni na dua panadayon na perjolo na soolo muba paduahon ay nasotarbahin ni debatado margabus. Jadi masada apo-apo di hita sa margogo hita ya kenondo na dua panadayo pangatusyo di hita perjolo na soolo muba debata na paduahon ay nasotarbahin ni debatado margabus. Tusido hita marhaporusan na soolo muba yang sebenarnya margabus tusido marhaporusan laho masitiopan tu pakrimon na dijurutai. Pakrimota na rin berbodalihon jala baga-baga na hita tapapos madirita imana ngulo muba jala daktar bahin na margabus alam nappe jolmai dak haposan alai anggo debata tok tongdo haposan yanggo ibana. Dan di soro Jehovah dirina nang dung hea margabus Jehovah dang hea margabus Jehovah jala dang tarlaosi ia baga-baga Jehovah pos doro hatta disi ia Jehovah di baga sabibeli ima Jehovah nasarupa di basis Kristus na olo pasaton hosana di kita di hauna tapersilang ibana do debata na patus siya porsian marneang ni roha mahita jalat taruli mahita dia porsiaon dohot pangaropan diari sogot. Suku-suku ni amang padita si manuk kalit nak kening. Songo dia do hita olo marsiajar laho persea dia burjune debata
nang dihita saluhuna mangodam di bagasan ngulu ahado pakorho ni gobaran di bata dihaon no persilang nalaho mangrupi ho marsiajar maka persiaon haburjunai de bata dang mergabus parangnya dang muba haposat do imana do di bata naselaon imana tong di bata di pertikianon nang imana di bata diaren nang ro lapatan na holong nang muba holong na na selaon holong na partikianon nang diari sogot nang diari hasil pertibiope dang muba yang goholong na jadi pangurupan ni debata di hita na selaon sada bukti na cukup do di hita jala sitiopon na gumos holong na nasarupa tong madongani hita diari sogot taha porsiahom ma anggo bagaban debata ia parangena naso muba Oma amang padita semanukalit na buhu pasahat tama ngalusi buah-buah ni suku-suku muna sidok boti mahami mardongan mauliate. Mauliate di hatorangan ng pinasaha niya mga padita si Hanipar, patorakon, molo debatay dang debata na muba. Molo soni damang padita hutasoit marpanukum masonarit, do ko na siyan gobalan na pinabuwa ni Bibel. Taringo di hata manudati na binahen ni debata. Do na pinabuwa ni hatay. Hatay, taringo di hadaulaton ni parange ni debata. Dot hatigoran na. Ya debata marsaur tubaga sa pertalian lao mangalehon jala majakon na tutu laho patupahon hamubaon iba manang na dihita amang padita. Boy di patolang padita kutaswet marlong ang mulia. Mau lihat tema amang pandita purba. Bisa ada suku-suku nalehet. Songo dia do manang ahado nama bain manudati. Manang ujah haju saulak naik. Ahado rikok na sian gobaran pinabuan ni Bibel taringo di hata manudati. Jadi molo hata manudati sian hata sudat manang daksau dan jadi mulai dong daksau lau hami bah puasa kompes bani motor rami bati juk niro hadon so sau lau kan alai mulai dong bah daksau mati bah opunisienui puasa bana siap tiap binoaing omma sadelas niro. Jadi hadona pinatorang ni Bibel taringo tu haburjion ni debata gobaran na pinabuan ni Bibeli ima hata na manudati binayan ni debata. Molo parsejarata minggu nasalku sudah do di parsuar sairhon hutan Ninibe ala ni hajahaton ni Ninibeon alayah ala ni mar balik sian hajahaton lapatan na sudah do di parsurage manang dileksehon debata hutan Ninibe ala muba sude akka pangisi ni hutan ini. Jadi saya adalah semeroha sudah. Jadi manudati. Ope di parsejarah to debata manudati uhum nabi naenna wakka jol manamuba tuakka partigoro. Jadi di paima debatado hamu bani akka parjahati alai molodang muba saudo diuhum nasida saudo dia dilekseho
Jadi arum do hata manudation na denggan adong na hurang denggan. Na denggan nakingan sudah do marsahi. Berarti sehat. Sudah do mate, berarti mengulu. Alam meledok sudah do nasida nagabe dapotan ngulu na denggan. Gabe dipecak do saparkarejoan. Bakon lemas do mananggali do pakilala. Jadi Tuhan diboto do akka bangsona, diboto do naposona, akka napartigor rohai, na olo mana dikondalanna, sudah do debata tarimas. Sudah madabu uhum, jala sudah mabain hasisiga. Jadi lapatanna marlabas miroha do debata. Diaju do hita, dielek dohita, dipaima dohita, asagabe parroha nauli nadenggan. Nasa panggulmik ningolutta di parroha hod debata. Nagabe dapotak pasu-pasu dohita, alay tarpujung do akka siula ajahat. Persejaraton mangodol hot tuhita di Jeremia 10 ayat 4 rodi 10. Songon sadaninna si tukangi hudon manang si topa sada balanga molo petuk sega sian hudot tano diulahi do muse manoppa manang majadihon molo putar rupani hudot tano on digana mamuse dipadenggan danglas dibolokkon songoni do nang debata tuhi mardosa pehita tua dopan ni debata tupar di surga danglas dipamati di rapsiap hita di badan alai di paune-une do pehita ditubus do pehita sian pamatian dela nasa na manghut to ni bana ditubu do haraja jadi ope damang dainang na hinakolongan di bagasat warta Jesus polo mahita rapun di bata ditubu-tubu jala di paune-une sudah masaluhukna akka rimas ni debata tu kita itu benar debatain na manudati uhumna tuakkan aulo muba tuakkan nagabe bangsona partigori maulate ma amang pandita purba songosada suku-suku meneh mardongan kelas Mulyate tu amang pandita tersebut kotorakon persejarah tadi hari Kamis. Sedikit mai lebih gampang persen di mata. Lain suku-suku tamang pandita purba di hari Kamis. Ya, suku-suku na songon namang pandita. Songon dia do hita tama marsiajar laho mamuji Tuhan nang ditiki ro akka hasusahon paduahon suku-sukuna di bagasan songon dia do di ngolutta nagabe tilean puji-pujian tu debata marhite dinapatibulhon hatigoran di bagasan pambahenatta sama tu amang pandita purba mardongan Mau lihat di suku-suku nong pinasahat memang agak songon na bagas do suku-suku nong kuberang bah. So dia do hita tama marsiajar lah memuji Tuhan. Nang ditikiro akka hasusaan. Di bagas songon dia do di ngolum nagabe pelean puji-pujian tu debata marhite dina pati bulhon hati goran
di bagasan pabenam. Molo pasajarata di hari Kamison, urut ni pasajaran si hari Minggu itu, holong dot hati goran. Di son, marsi hohot di holong dot hati goran. Jadi suku-suku non, so dia terutama masih ajar lah memuji Tuhan. So ni dokon, hot do hatan atas surati nama dok, molo di 5 Musa, pitu aisi amat dokon, Jehovah do de batam, ibana do de bata, nasitong jalan abonar. Na pasitong padan dohot asini rohat tu halak. Akka nama kaholongi bana dohot tu akka nama radoti tonana. Pola maribu-ribu suddu. Pasajaranon, apa satu tu hita. Debata, nakima padita siani panaki pasaton, parangi debata dang muba. Molo na pinasani amang padita hutasoy nakingan. Sa pehado debata manudati klimasna. Alani holong. Jadi di soni dokon debatai ima nasitong jalan abonar pasitong padan dohot asini rohat tu halak tuna makaholongi nang songoni tuna semakolong sappe ro pola do sappe maribu-ribu sudut ai pardengga basa do Jehovah rori saleleng nilelengna do asini rohana jala maksudut-sudut do hasitongan omma debata tadana di basa-basa honibana do nadenggat akajolma na jongjong gabe alona nang pesape alona petong do ipajongjong di bata di basa-basa di bata do nadenggat. Jadi kita dipanggil di pasejarah non di hatani di bata mulubu inian masih ho meta di holong dot hati gorang ngapat orang nakingan di napasat hati gorang ikut di bagasan holong pasahat holong ikut di bagasan hati goran. Nah pinasana tu ite ko masih hoho meta di sini. Sondok ko amang padita siya ni panaki debata dang muba, parangenda dang muba. Dang song kita sonari tabo nilopan doin na. Mangida tabo nilopan babolo song na tabo lopan na bata bo mekel. Babolo tabo lopan na tabo ekel langsung ni debata. Burju manang dang burju jat manang dang jat makan sa pejongjong peta gawe alon de batong senadinggan nilet. Ima parang ini de bata. Sondokon lado timah haholongon dot uhum jala marhaposa tu de bataho manotong. Di Hosea 12 ayat itu. Diuduti musekan tiop gomos haholongan dot uhum. Di ujungna dabang denang de batai sadili do napasoton hati goran nasudenggan di Rom 2:5 madokon mamudahon di nagabe patar uhum natigori di bahen debata patar do di bahen debata uhum natigori jala tekas do memang molo mangulan holo kita di bagasan hati goran dang nadi ida jolma dang nadi ida ni mata ni jolma nadi do ida ni debata patar dan noangani patar jala tikos jidang pola gabi berengot da jol manasing mol hubanan nongan holongen no sian hati goran nongan dang jalon nai dang jakonon nongan dang pola mahuwe sidak ka debatado tu ita damang denang satu sedalyo se di patu padi batado na dingkat tu ita sian holong di bata sian hati gori bat di bata holong itu ita peradang teradu di dope dang natajakon dope dang natapeo dope balgani holong ni debata nung pinasatu ita jihita pemboluwe song ni marabang denang taulah homonatikos na balga jala halongangan do akka ulomu ale Tuhan debata sigonggom saluhutna natigor jala nasitong do akka dalammu ale raja ni akka bangso tungise manaso makkabiariho ale Tuhan dohot pasanga pogwarmu ay sasadahodo na badia ay na Roma saluhut bangso marsoba tujulom anu ngagabe patar akka panghuman nati gori pangukapon 15 ayat 3 opat tabang dainang iko patar do sudien nongon akka panghuman nati gori molo taulahon nati tigor mangulut taulahon holong di bagasan hati goran damang dainang patar do paturang ni batame omma Padita Purba, pendeta Erwi Purba amang padita omma na diulahon na holong di bagasan hati goran. Alidok kumasekkan alhay
Adong do holong ne bay pendeta pulbon, aledang basan hati goran. Iman do ko sinaknya ni daripada mati tutuni takut jol may penjara jol may siya jol mo tobuni homon omo holong nas hati gorin. Jadi hita ulaon hati goran di bagasan holong, ulaon holong di bagasan hati goran. Asasa manirokon ni bata, mataram masuden no ngani, dia dopan ni jol mah akan atau ulaon. Jadi damang denang masih hoho meta di bagasan holong dohot hati goran. Debata masuk. Mau lihat Mulai itu amang pandita purba na mambayan sada persediaan di hari Kamis. Noaing tabige ma rimpunan di bagasan sa minggu persediaan ponopon. Upasa kami matu pandita Elus. Jaradung adadung do hita mar soring-soring na lau pambayan na kahatorangan. Kami persejarata holong ni debata na go hatigoran. Jalanung ngasikop. Partikianon saat ma partikiat di hita na lau pasato ripunan na. Ripunan persejarata. Na burju situru Jehovah jaladang olo muba ia parangena. Jala holan alani hati goran di batado. Na soma sohot mabain hita taruli di pangaropan. Sadarion saha rodi saling-lilingna. Nungata persjarin na kaningan holong dohot hati goranna. Jala Jehovah manipas dengan jala sitong. Gudang do jolmo dengan sitong. Alayang berdebata dengan jala sitong. Nungata persjari tong parangin debata na solo muba. Haposat do imana na solo margabus. Dia do baga-baga tu hita. Jala hot do baga-baga nai. Jala molo hita di bagsamu baun. Tajalma anggo baga-bagai ala debata parangena na sumuba-uba. Jehovah na manusoli. Sipatan ngaripatikon. Rimas na tujol may molo soalo song hamumulat ni hamubaon. Alay molo mula do to hamubaw julmay manusolo di mana di rimas na. Umma holong ni debata na sohasuhatan. Marsiho di holong do hatigoran. Holong jala hatigoran. Gudang do jolo marholong alek tigor. Gudang do parjahat holong rohana tuak ka parjahat alay dak tigor. Alay yang berdebata masih hohot do di holong dohot hatigoran. Hatan di batana patuduhot parangena. Ibana sa diri do nanaong patuduhon holong dohot dengan di basana na sasuhatan. Uju si Musa martangian. Jehovah do natalu jana siroha jala nalabat marimas. Napahoton dengan nibasai pola maribu-ribu sudut tu jalan na marpamuati rohana mida hajahaton pangalaw sudut dosa alaidang lausanna. Ibana debata para si roha jala paringga basa nama kalomohon asin roha. Nung nga diraho debata rohat tatu ibana marhite akatada na suhabilanga gudangna di parlangitan nang ditanoon. Di bahinita sa luhupna. Donga sa porsyaon na liat na lulu. Tapahok mapasat ti mana jala maraposat ti mana may hita ala hola ni mana raposat tadi harias yang nganon. Jadang mubay mana debatado parang roha nago hatigoran. Omma hasatan ni pangaripno di hita persejarah tadi berseminggon sidok boti mami marongam mauleate butima. Mauleate godang tu amang pandita Senipar na mambayan rimpunan di hita persejarata di Sadarion. Baik, noaing ta pangidoma ada din ni amang pandita purba na mambayan tangyang panipuli. Dapat sada maruhatta martang yang mahita. Ale Tuhan Jehovah debata namin ang subahami di bagasan buwan ni anakmu Yesus Kristus. Madok melati hami Tuhan di hadapanmu di bagasan kion alanung dilihat ko. Tikin na dingga di hami Tuhan di nalaho. Masoring-soring Tuhan. Makatay, marangrangi. Jala Tuhan dapat orako persejarah sikolo sahabat marhata bata. Sayang get Tuhan nahu persejarah hamion. Jala nahu patorak kami Tuhan. Buyo Tuhan. Patuguan haporsion nami. Songoni Tuhan na bagi hata ni debata Tuhan. Sayang giat buyo Tuhan.
Mangaradi hami Tuhan dalam manomu halorom na padua dion. Paso-paso amang padita si Anipar, amang padita si Manukalit, amang padita uta soetot, amang padita purba, nang paradehon. So yang gia Tuhan, dia dari naro Tuhan boy hami lamrade, lapatupahon pasyajaran Tuhan. Upasa tami ma Tuhan tikin namion, jalang ulo nami di jolom, marhite gol nena menung mati humokopami. Amin. Amin, amin. Mauliate ma upasat kami tu amang pandita purba naung paradehon tangiang panipuli. Suang songoni tu amang pandita sianipar, amang pandita purba, amang pandita utasoit, naung paradehon par sejarah sekolah sahabat. Debatama memasu-masu hita saluhutna. Tarlumobi tu damang dainang na setotong menghiuton jala membagihon parsiajaran sekolah sabaton manang diria pehita maringanan seanggiat ma totong diramoti debata jala boy marhite parsiajaran sekolah sabaton paggarahon haporseta laho mengarade monomu-nomu haron ni Tuhan Yesus Kristus na padua halihon. Kami sian Advent Batak Ministry mandok tuhita saluhutna. Horas, Horas. horas, Horas. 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 Horas jalagabe, satuhat nama pasaton, pasu horas nang pasu gabi. Amin. Matutu.